A opo wan e go. E boke. Boke. A opo wan e go. A opo wan. Mi kisi wan video te zien na a se fu Ndyuka anda pe pakete komoto a ini, efu mi mu taki en so, a ini suudati wagi. En sama a ini politiki koosi de bezig e lai den a ini boto en a ini politiki boto. Fa a pisi de taampu? We, mi á poi taki fu a pisi de, omdat mi á si a video. Ma den pakete di e paati de, a ná politiki e paati den, na gaanlanti fu Poto e paati den pakete. Omdat a total lockdown ya, sama á poi komoto a den kondee fu go a taa kondee of fu go a wenki, of fu saka kon na Albina fu kon bai nyanyan. Ne den meke gaanlanti e paati den pakete de. Dus efu i si taki sama de a ini politiki koosi e paati en, da kande na a sama de wani wei so. Ma a ná wan politiki pakete. Na fu ala sama a busikondee. Luku ya so. Luku san e pasa a ini a liba. Bouta poti lockdown. No wan taa boto á mag subi dongo. Da so NDP boto e subi. Den man e meke popokanda, da den taa partij á mag kon meke popokanda. Luku ya, NDP. A moo enke sigisi pasa ya so kaba a ini a liba. Nownow a soso NDP boto e pasa ya, kande fo boto. Ma a man poti lockdown, boto á mag kre, boto á mag dongo. Dati wani taki den taa partij no mag kon meke popokanda. Luku san e pasa ya. NDP. Mi be sa wani si a video di i si taki sama de a ini politiki koosi e paati en, e lai en go a ini politiki boto. Meke u seefi vérifier luku fa dati waka. Oké. Te a pisi de mi o sende en gi i a ini wan bericht ook tu. En dus yu e piki taki, yu á sabi a pisi na ape taki politiki boto e teke lai fu tyai go a Ndyuka. Mi á sabi a pisi de. Kande a politiki boto de na a pakete di gaanlanti sende. Ma a pakete di gaanlanti sende, dati na wan pakete di komoto na a lanti seefi, en a lanti á sabi politiki partij. A lanti sabi taki a mu gi nyanyan na den sama fu busikondee di abi en fanowdu. Ongeacht sowtu politiki partij yu de. Luku ya so. Nownow ya kande seibin boto NDP e pasa ya so. Bouta poti lockdown a ini Ndyuka liba. Boto á mag subi, boto á mag dongo. Ma den boto fu a man wawan e subi e dongo, soso fu kan meke popokanda, den taa man á mag meke. Luku san e pasa ya. A lockdown a man e poti en gi taa sama, ma gi a man a ná e geldig. Want sama be taki sama á go a sitaati, ne a go de e tyelo anga sama a sitaati a Flora. Da luku ya, ala den boto san e pasa na so fu NDP. Den wan fu den taa partij á mag pasa. Yu san wani go bai nyanyan anga i oli seefi no mag go. I siki seefi no mag go a dataa. A man poti lockdown, ma den boto fu a man e pasa wel. Luku ya.